Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por mi vista. Gracias por el aire en mis pulmones. Gracias por el sol. Gracias por los árboles. Gracias por las flores. Gracias por las plantas. Gracias por los vegetales. Gracias por las frutas. Gracias por los alimentos. Gracias por el viento. Gracias por la lluvia. Gracias por el amanecer. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por el agua. Gracias por mi corazón. Gracias por mis órganos saludables. Gracias por mis brazos. Gracias por mis piernas. Gracias por mi fortaleza. Gracias por mis músculos fuertes. Gracias por mi capacidad de probar. Gracias por mi apetito saludable. Gracias por mi olfato. Gracias por la comida. Gracias por mi prosperidad ilimitada. Gracias por mi abundancia financiera. Gracias por mi éxito personal. Gracias por mi éxito financiero. Gracias por mis ingresos. Gracias por mi éxito masivo. Gracias por las oportunidades que recibo cada día. Gracias por mis bendiciones. Gracias por mi capacidad de pensar. Gracias por mi capacidad de reír. Gracias por mi capacidad de visualizar. Gracias por mi capacidad de soñar. Gracias por mi familia. Gracias por mis posesiones. Gracias por mi vida increíble. Gracias. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por mi vista. Gracias por el aire en mis pulmones. Gracias por el sol. Gracias por los árboles. Gracias por las flores. Gracias por las plantas. Gracias por los vegetales. Gracias por las frutas. Gracias por los alimentos. Gracias por el viento. Gracias por la lluvia. Gracias por el amanecer. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por el agua. Gracias por mi corazón. Gracias por mis órganos saludables.
Gracias por mis brazos. Gracias por mis piernas. Gracias por mi fortaleza. Gracias por mis músculos fuertes. Gracias por mi capacidad de probar. Gracias por mi apetito saludable. Gracias por mi olfato. Gracias por la comida. Gracias por mi prosperidad ilimitada. Gracias por mi abundancia financiera. Gracias por mi éxito personal. Gracias por mi éxito financiero. Gracias por mis ingresos. Gracias por mi éxito masivo. Gracias por las oportunidades que recibo cada día. Gracias por mis bendiciones. Gracias por mi capacidad de pensar. Gracias por mi capacidad de reír. Gracias por mi capacidad de visualizar. Gracias por mi capacidad de soñar. Gracias por mi familia. Gracias por mis posesiones. Gracias por mi vida increíble. Gracias. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por mi vista. Gracias por el aire en mis pulmones. Gracias por el sol. Gracias por los árboles. Gracias por las flores. Gracias por las plantas. Gracias por los vegetales. Gracias por las frutas. Gracias por los alimentos. Gracias por el viento. Gracias por la lluvia. Gracias por el amanecer. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por el agua. Gracias por mi corazón. Gracias por mis órganos saludables. Gracias por mis brazos. Gracias por mis piernas. Gracias por mi fortaleza. Gracias por mis músculos fuertes. Gracias por mi capacidad de probar. Gracias por mi apetito saludable. Gracias por mi olfato. Gracias por la comida. Gracias por mi prosperidad ilimitada. Gracias por mi abundancia financiera. Gracias por mi éxito personal. Gracias por mi éxito financiero. Gracias por mis ingresos. Gracias por mi éxito masivo. Gracias por las oportunidades que recibo cada día. Gracias por mis bendiciones.
Gracias por mi capacidad de pensar. Gracias por mi capacidad de reír. Gracias por mi capacidad de visualizar. Gracias por mi capacidad de soñar. Gracias por mi familia. Gracias por mis posesiones. Gracias por mi vida increíble. Gracias. Gracias por mis manos. Gracias por mis pies. Gracias por mi vista. Gracias por el aire en mis pulmones. Gracias por el sol. Gracias por los árboles. Gracias por las flores. Gracias por las plantas. Gracias por los vegetales. Gracias por las frutas. Gracias por los alimentos. Gracias por el viento. Gracias por la lluvia. Gracias por el amanecer. Gracias por las nubes en el cielo. Gracias por el agua. Gracias por mi corazón. Gracias por mis órganos saludables. Gracias por mis brazos. Gracias por mis piernas. Gracias por mi fortaleza. Gracias por mis músculos fuertes. Gracias por mi capacidad de probar. Gracias por mi apetito saludable. Gracias por mi olfato. Gracias por la comida. Gracias por mi prosperidad ilimitada. Gracias por mi abundancia financiera. Gracias por mi éxito personal. Gracias por mi éxito financiero. Gracias por mis ingresos. Gracias por mi éxito masivo. Gracias por las oportunidades que recibo cada día. Gracias por mis bendiciones. Gracias por mi capacidad de pensar. Gracias por mi capacidad de reír. Gracias por mi capacidad de visualizar. Gracias por mi capacidad de soñar. Gracias por mi familia. Gracias por mis posesiones.